Olles soetanud peegelkaamera, saame kaasa tavaliselt komplekt objektiivi, näiteks 18-55mm objektiivi. Kui me nüüd mõnda aega oleme pildistanud, siis kujunevad meil välja sellised südamelähedasemad teemad, näiteks portree, maastik, makro. Ja me tahaksime nendest teemadest nagu veel paremaid pilte saavutada. Ja siin jääb see komplekt objektiiv natukene kitsaks meil. Selle jaoks on väga head alternatiivid on Pentax Limited seeria fikseeritud fookuskaugusega objektiivid. Minu ees on siis viis Limited seeria objektiivi, mis on kõige uuemad. Nad on metallist korpusega, nad on väga hea kooste kvaliteediga, nad on väikesed ja neid on siin suisa viis erinevat. Ehk siis meil on 15mm, meil on 21mm, meil on 35mm makro ja on meil siis 70mm. Ning lõpuks on meil ka tegelikult üks zoom objektiiv, mis on 20-40mm. Aga millist siis ikkagist valida? Ehk siis millal millist objektiivi kasutada? Pentax HD Limited seeri objektiiv, siis, millel on numbriks 15mm, on ülilai nurk fix objektiiv. Tal on väga mugav kork muideks. Kui see kork siia peale keerata, siis ta kuugi ära ei kao. Varjuk on tal sisse ehitatud, madala profiiliga. Kui tahame kasutada, siis me lihtsalt tõmbame selle klõps välja. Ja varjukas isekülg on ka veel sametiga kaetud, mis vähendab oluliselt igasuguseid peegeldusi, mis jällegi tagab meile paremad pildid. Kus seda objektiivi kasutada? Enne kõike loomulikult seal, kus meil on ülilai nurka vaja, sest 15mm on hästi lai. Me saame sellega pildistada avaraid maastikupilte, me saame sellega pildistada arhitektuuri või ka näiteks interiööri. Pentax HD Limited 21mm objektiiv on natukene kitsam kui näiteks 15mm objektiiv, aga see oli samamoodi väga hästi lainurksete piltide tegemiseks, ehk siis jällegist maastikud, arhitektuur ja interiör. Objektiiv ise on jällegist ka, nagu kõik HD Limited seeri objektiivid metallist. Varjuk on tal küll mitte sisse ehitatud, aga käib niisi klõksuga ära soovikorral ja korkeb lihtsalt peale. Ta on selline hästi väike, kerge. Nii et on selline hästi madala profiiliga objektiiv ja jällegist produseerib väga ilusaid ja kirkaid pilte. Pentax HD Limited 35mm objektiiv sobib kindlasti ka peaaegu kõige pildistamiseks. Kuna ta ei ole ei tele ega lainult, on selline keskmine, selline hea asendusobjektiiv, ükskõik mille jaoks peaaegu. Aga kuna tal on väga hea makrovõimekus, on ta kindlasti väga hea makroobjektiiv. Ehk siis me saame pildistada lähikaadreid, tõesti väikseid lilli, mutukaid, putukaid ja mida iganes me tahame pildile püüda. Ehituselt samamoodi. Jällegist metallist korpus, sisse ehitatud varjuk ja hea pikk teravustamiskäik, mis on hästi oluline makropildistamise jaoks just. Pentax HD Limited 70mm objektiiv, nagu kõik Limited objektiivid on samamoodi metallist korpusega ja suurepärase pildiedastusvõimega. Tal on sisse ehitatud varjuk, nagu ikka kombeks, saab siis sisse välja lükata. Ja soovib ta enne kõike kindlasti portreede jaoks. Ta on klassikaline 70mm portree objektiiv, millega saab teha siis hea pehme taustaga portreid. Ja ta on sellel, et on väike, mahub ta kenasti kotti ka. Pentax HD Limited 20-40mm objektiiv on limited seeri objektiiv, milles on ühendatud mugavus ja kvaliteet. Ehk siis tegemist on zoom objektiiviga. Mugavus väljendubki sellest, et me ei pea alati lähedale kaugel liikuma, vaid saame lihtsalt zoomida. Samas on tegemist ikkagi sellegist väga hea kooste kvaliteediga ja väga hea pildi kvaliteediga objektiiviga. Ja me saamegi mugavalt ka treeningud muuta ilma, et me peame edasi tagasi liikuma. Ja me olemegi pildistanud siin kaks vaadet ühest kohast. Oleme ühe teinud 20mm pealt ja teise oleme teinud 40mm pealt ning me näemegi, et see zoomi vahemik annab meile just sellise väikse erinevuse, aga siiski piisava, et pildistada ühest kohast kaks erinevat pilti. Kui teil on Pentax kaamera, siis need limited seeri objektiivid tasub kindlasti järgi proovida. Ja selleks, et need proovida, ei pea tegelikult isegi mitte ostma neid, vaid võib minna täiesti Fotopointi renti, Tallinnas siis Rokkalmaare keskuse Fotopointi poes ja Tartus Tartu kaubamaja Fotopointi poes. Te saate neid proovida, ise omal käel järgi katsuda, kui väga nad teile meeldivad. Ja kui te peale seda otsustate need isegi soetada, siis tegelikult rendi hind arvutatakse selle objektiivi
leti hinnast maha.